lamsongo kajan takuk tai bukuk sono sini lai bunga tv channel o tabok phaisok baijak uttor bormora bai khobjak kila andar bai khobjak panchayat uttor bormora panchayat tabok ang nono phunungna bagai mangbali phunungna bagai phaijak oro kila thangmani lama tebak lai thangmani lama oro rasta belai hayang tongkha phedi yang cameraman nang koina yang mangbali tisana bagai yang kisah belai sanai yang nai di rasta bom tei choli tong tabok condition tabok tini kila bazar yang di kila bazar bobo jagani bobo parani mane ayang thangna nang do bazar thangna nang ron tabok lailak kamini yang uttor bormora kolai tebak lai darjeeling thum sudu gongorai rok tai luthur ga tebak lai mosum o 7ta 6ta mon parani ayang tai thanglai sakhani nango ingo tini bazar ingo laidang ja kabang mano amo ka khakeno amo ka khangga tai thangmaglak tai laimaglak amo teksen bagi tongse o jaga bai tai chali amo ka khangga tai gatlai samale thanglai sakhali male sini lukuni borok si parani amjani borok tai thangmani kosti jini nok Saiman Khana yang bo engko yang bolong yang pura teisilung sido yang teisilung yang lama hamyau nek pang ta yang teisilung yang pura kutuk si yang baik kan gat lai malia yang bo engko wa bai si or jagat mo tanglai phu lama wa bai le koi din tongnai ba koi mas tongnai ba o mai khade sin ti prasarok birmano kolai sinai lama hamya abri magai no abun ban ma kayo leader songkisa jarat BJP habang tonai ro kisa naikol jade o rasano tamke khainai baki kam khainai hne kisa wan soi nang kisa bujiwai kisa sujug subidar lai jaga de na pi sungma kayo engke tin laga asno nai toni chini lai mo tv